Pasian kamsang hileh, ut veng aw a ci tengin na taklam khut ung lam dih ve uh a le. A ut tek e. Hei. A lam khempeuh Pasian zat theihte vive hi hang e. Pasian gamzai nading pen lam khat pan haksa tawh kibang napi in, lam khat pan Pasian thu mang leng ol mahmah hi. Bang hang hiam cih leh i neih Jesu thu pen i gen ding kisam hi. Amen. Topa Jesu in ah Mate lian 28 a neu 19 bang ci ei ta. Note vak kawikawi unla, mi khempeuh nungzuite na suahsak khit uh ciangin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na baptize ta un. Leitung a bei dong note tawh kong omkhawm ding hi, ci-in Topa Jesu in hong kamciam hi. Tua hi manin ah i gen ding kisam hi. Mite tungah i upna thu i gen ding kisam hi. Ute naute, dai om nawk lo ding hi hang. Amen. A thupi ah gupna ngah lo khat gupna ngah ding. A kha mit hong kihong ding. Dena Pa Khup cih mah banga Jesu Khazih Gumpa le Topa hong nei cian taktak ding pen a thupi hi. Pawlpi mi hong suah ding khawng pen thupi masa het lo hi. Hong suah nop le suak hen, hong suah nop kei suak kei hen phamawh lo. Pasian gam a tun ding thupi hi. Amen. A thupi mahmah hi. Tua ciangah i pawlpi khawng hoih, mi pawlpi khawng hoih lo cih khawng kigengente pen in lawhcinna hong pia lo ding hi. I gen ding pen Jesu hoihna bek hi. Praise the Lord. Jesu thu bek gen ding hi hang. Tua mah bangin ah Doctor Billy Graham in bangci gen hiam cih leh, leitungah tu laitakin bang kitangsam pen hiam cih leh, Khristian a kicite in a kam uh hong ngiat a Jesu thu a gen ding kisam penpen hi ci hi ve.